مكاتب المحامية جومانا كيروز تتمنى لكم السلامة في ظل انتشار وباء كوفيد-19. المحامية جومانا كيروز مثلت على مدى 22 عاما ضحايا حوادث السيارات مع طاقم من المحامين ذوي الخبرة، وحصلت لموكليها على تعويضات بمئات الملايين من الدولارات. قبل أن تختار المحامي الذي سيدافع عن قضيتك، دقق في تاريخه المهني. ومع مكاتب جومانا كيروز ستنذهل بآراء مئات الموكلين وخبراتهم الإيجابية في جوجل ريفيوز. مكاتب المحامية جومانا كيروز يتحدثون لغتك العربية والكلدانية. 248-557-3645 والاستشارة مجانية. Joumana Kayrouz. You've seen her images on giant billboards across the metro. Joumana Kayrouz. You've seen her images on buses across the city. Now get to know Joumana Kayrouz. The war broke out in my home country, Lebanon. I was 11 years old, and I saw a lot of bloodshed and inequality and poverty. You can't grow up in an environment like that and not be affected by it and not want to make a difference. I graduated from Yale University with a master's in ethics. I speak 4 languages. It has always been innate in me fighting for the underdog and trying to do whatever it is I can to make a difference in the world. Let Joumana Kayrouz protect your rights. Call the law offices of Joumana Kayrouz at 1-866-YOUR-RIGHTS extension 100 or visit yourrights.com. مكتب المحامية جومانا كيروز يعلن عن استقبال الموكلين والمراجعين في العنوان الجديد 24370 نورث ويسترن هايواي ساوثفيلد، على مسافة قريبة من موقع المكتب القديم. مكتب المحامية جومانا كيروز يتعامل مع كافة قضاياكم المتعلقة بالإصابات الشخصية من ضمنها حوادث السيارات، إصابات العمل، الأخطاء الطبية، بالإضافة إلى قضايا الهجرة والتجنس، الإفلاس، الضمان الاجتماعي وقوانين العائلة، والاستشارات مجانية. 248-557-3645. برنامج يور رايتس مع المحامية جومانا كيروز المختصة في قضايا حوادث السيارات، مع نخبة من المحامين في اختصاصات عدة منها الطلاق والهجرة والإفلاس، يأتيكم الآن على الهواء مباشرة. مساء الخير مستمعينا، وأهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج يور رايتس مع المحامية جومانا كيروز. وكالمعتاد حلقة يوم الجمعة مخصصة لقضايا الإفلاس. بإمكانكم المشاركة في البرنامج عبر الاتصال على الأرقام 313-769-6666 519-256-123، دائما عن طريق الواتساب برسائل أو أسئلتكم عن طريق الرسائل الصوتية أو النصية 313-327-7074. الآن بإمكانكم الحصول على استشارات مجانية أيضا من مكتب المحامية جومانا كيروز في الاختصاصات والقضايا التي يتعامل معها، وهي قضايا الإصابات الشخصية من ضمنها حوادث السيارات، إصابات العمل، الأخطاء الطبية، بالإضافة إلى قضايا الهجرة والتجنس، قضايا الإفلاس، قضايا الضمان الاجتماعي وقوانين العائلة. رقم الهاتف في مكتب المحامية جومانا كيروز 248-557-3645 248-557-3645. ومكتب المحامية جومانا كيروز انتقل إلى العنوان الجديد 24370 نورث ويسترن هايواي في مدينة ساوثفيلد. أيضا حلقات برنامج يور رايت موجودة، ودائما نحاول أن نضع هذه الحلقات على اليوتيوب في غضون 24 ساعة من موعد البرنامج اليومي في تمام 1 ظهرا. وكل ما عليكم هو زيارة موقع يوتيوب وزيارة قناة جومانا كيروز على اليوتيوب والضغط على زر الاشتراك ليصلكم كل ما هو جديد بالتأكيد. إذا نرحب بكم مستمعينا ونرحب بالمحامية جومانا كيروز. أهلا وسهلا جومانا. صباح الخير رامي، يعطيك ألف عافية. كيفك اليوم؟ الله يعافيك، الحمد لله. نسأل عنك، إن شاء الله بخير. كتر خير الله. صباح الخير لكل المستمعين وهابي ويكند تو everybody. نحن اليوم مثل كل نهار جمعة بنحكي عن قانون الإفلاس وما يخص قوانين الإفلاس مع المحامي مايكل بنكستين. Good afternoon, Attorney Michael Benkstein. I think you have to unmute yourself. Good afternoon, Joumana. Good afternoon to you. I can hear you, Joumana. Good afternoon. Good afternoon to you. New subject today, continuation from last week. But before we start, I just want to warn our listeners about the black ice that's out there. So allow me to take the first few minutes, Attorney Michael Benkstein, to warn each other about that. رامي، ننبسط وقت اللي منشوف الشمس، وقت اللي بتعلى الحرارة، ووقت اللي بيدوب الثلج. في كتير بلاك يوم برا على الطريق، وفي كتير بلاك ايس على الرصيف، وفي كتير بلاك ايس
بقلب الباركينج لوتس والباركينج ستراكشرز وخارج الباركينج ستراكشرز، إذا بتطلع عليه بتحس كأنه مي دايبة. ممكن يكون في مي عم بتدوب، بس كمان عم بتجلد، عم بتدوب من الثلج للمي وعم تقلب من المي للجليد. إذا بتطلع عليها بتبين كأنه الأرض مي. في أماكن مي، في أماكن منا مي. اجاني اليوم 2 ريبورتس من شخصين مختلفين، بالإضافة ليلي أنا كمان شاهدته اليوم وعانيت منه. في بلاك آيس، خلي كل العالم تنتبه إنه مبين كأنه مي بس هو منه مي. هو أخطر على فكرة جمانة. نعم، هو أخطر يعني من الثلج العادي لما نشوفه، لأنه أحيانا ما نميز إذا كان هو مي ولا إذا كان هو بلاك آيس. exactly. قاعدة عامة، إذا الحرارة لحد ال 34 ديجريز ممكن تتلج أو ممكن يصير في جليد. الحرارة اليوم مش كتير مرتفعة، مش مثل امبارح أو أولت امبارح كانت لحد 60. مبينة مشمسة، الحرارة أعلى من العادة، الثلج تقريبا داب كله. بس اللي عم نشوفه على الطريق واللي عم نشوفه على الرصيف واللي عم نشوفه وقت اللي عم ننزل لنفوت على السوبر ماركت أو عند الحلاق إلى آخره، أغلبيته هو منه مي، هو بلاك آيس بس بيبين مثل المي. فالانتباه للجميع. الشغلة الثانية اللي بدنا نبلش فيها بس بطريقة سريعة، حكينا الأسبوع الماضي عن how can you intercept، بيقولوا بالإنجليزي a tax refund. يعني للإنسان اللي عنده أمر من المحكمة ضد إنسان تاني أو شركة ضد إنسان وبدهم يحصلوا على المصاري تبعهم، بيقدروا يعملوا شيء اسمه interception of a tax refund. قضينا ربع ساعة نشرح للمستمعين الأسبوع الماضي نهار الجمعة الماضي عن هذا الموضوع، وعدناهم أنه اليوم بنكمل لهم عن how to intercept مش a tax refund but wages أو how to intercept a bank account في مصاري. يعني كمان مرة لنقول لا سمح الله صار في دعوة بين اثنين والطرف الأول حصل على أمر من المحكمة ضد الطرف الثاني مادي، وجريت في أمر من المحكمة، بس هلأ you have to go get your money. يعني المحكمة أمرت أنه الطرف الثاني أوز الطرف الأول $5,000. ناو الطرف الأول بده يحصل على $5,000 من الطرف الثاني. حكينا عن الطريقة الانترسبتنج the tax refunds، واللي قلنا ما بتحتاج لمحامي، الورقة كتير هينة لتعبيتها. وقلنا انه اليوم رح نحكي عن الطريقه الاخرى او الطرق الاخرى اذا الطرف الاول بيعرف انه الطرف الثاني بيشتغل وين بيشتغل، او اذا الطرف الاول بيعرف انه الطرف الثاني where he banks or where she banks، ساعتها شو بيقدر يعمل. قبل كل شيء الحديث كله اللي عم نحكي عنه بيطبق فقط رامي. على فكرة نرجع منذكر انه you can only intercept a state tax refund not a federal tax refund. You can only intercept a Michigan, let's say Michigan Treasury tax refund not an IRS tax refund. بالنسبة ل مش intercepting garnishing بيسموها garnishment بين طرفين، الطرف الأول والطرف الثاني. الطرف الأول اللي هو صاحب الدين بيسموه creditor بالإنجليزي، الطرف الثاني اللي هو المديون بيسموه defendant، والشخص اللي هو بين الاثنين مثل البنك أو مثل رب العمل بيسموه الجارنيشي. يعني أنا كربة عمل I'm a garnishee، I will be served with a garnishment من الكريديتور من صاحب الدين. كمان مرة منذكر هدول كلهم حلول وقت بيكون الطرف الأول قام دعوة وربح أمر، أخذ أمر من المحكمة. أي شيء أقل من أمر من المحكمة ما بيمشي حاله، عقد ما بيمشي حاله. العقد بده يكون فيه من وراء دعوة، ومن وراء الدعوة بده يطلع أمر من المحكمة. هذا الأمر من المحكمة بيسموه garnishment. الجارنشمنت هو court order بيأهل الطرف الأول اللي هو الكريديتور صاحب الدين ياخد جزء أو كل المصاري اللي هي مطلوبة منه لحتى يدفع ليحصل الديون الطرف الثاني عنده إياها. بيبعتها لجارنيشي. مين جارنيشي؟ I am a garnishee. أنا as an employer بيسموني جارنيشي. ليه؟ لأنه a garnishee is somebody. مين كمان is a garnishee؟ A bank is a garnishee. Why are we called garnishees؟ لأنه we have control.
over some or part of the money that needs to be paid. يعني إذا أنا بنك وفي دعوة بين الطرف الأول والطرف الثاني، والطرف الثاني مفروض يدفع $5,000 الطرف الأول، وأنا البنك وعندي $4,000، عم garnish لأنه عندي control over the money اللي الطرف الثاني مفروض يدفعه للطرف الأول. وكيف بعرف إنه عم garnish؟ بيوصل لي garnishment اللي هو أمر من المحكمة. بيوصل لي garnishment اللي هو الأمر من المحكمة، بدي أتأكد إنه هو صالح، بدي أتأكد إنه عمره مش أكتر من 182 نهار، بدي أتأكد إنه في مصاري، بدي بلغ المحكمة فيه لأتأكد، بدي بلغ صاحب الدين يعني الموكل اللي عندي اللي هو عنده بانك أكاونت، أو الموظف اللي عندي اللي بدنا نشيل من الراتب تبعه مصاري، بدي بلغهم وإلا ما بيعرفوا، أو يمكن ما يعرفوا، يمكن تكون احتيال. بدي انتظر 28 نهار لأتأكد ما حدا عارض على هذا الجارنشمنت، ومن بعد 28 نهار بدي اسحب إذا أنا البنك المصاري اللي هي fulfill all of the garnishment، أو على القليلة الجزء الموجود. لنقول الجارنشمنت هو 5000 بس المديون عنده 4000 بالبنك تبعي، ببعت ال4000 كلها. إذا المديون عليه 5000 بس عنده 10000، ببعت 5000. وذات الشيء if I am an employer. في calculations وبنحكي عنها أكتر مرة تاني لأنه ما بدنا ناخد كتير وقت، بس في شيء اسمه garnish calculation sheet for earnings. صاحب العمل بيقدر يستعملها لحتى يحط قديش بيقبض الموكل، بعتذر الموظف. بعدين في deductions، في federal withholding deductions، في state withholding deductions، في social security، medicare، city withholding. كمان هيدول نخصمهم، بنشوف قد ايه في disposable income. ومن disposable income يعني شوي الورقة اللي عم بتطلع عليها واللي عم بوجه المستمعين عنا لإلها هي شوي مثل الانكم تاكس ريتيرن، يعني بتضيف وبتخصم وبتضرب وبتحط وبيطلع معك الرقم اللي انت مفروض كرب عمل تخصمه من معاش الموظف اللي عندك، اللي في امر ضده من المحكمة انه في كريدت كارد بدها مصاري منه، او في انسان بده مصاري منه، الى اخره الى اخره. هيدول اللي عم نحكي عنهم رامي، هيدول are approved SCAO forms. يعني المحكمة العليا the Michigan Supreme Court بميشيغان حطتهم اونلاين، هيدول موجودين، هيدول منهم مخبيين، هيدول ما بيحتاجوا محامي، هيدول منهم صعبين لهالدرجة على فكرة لحتى إنسان يعبيهم. يعني مين بده يعبيهم؟ بده يعبيهم صاحب الدين. يعني إذا صاحب دين بده مصاري من المديون، والمديون بيشتغل عند هيدا الشخص، صاحب الدين بيبعتهم، بيعبي من فوق اسمه وبيعبي اسم الإنسان اللي مقبيله اللي بده منه دين، وبيبعتهم وبينطر 28 نهار وبيحصل على حقه. هيدول garnishment. يعني الجمعة الماضي حكينا كيف إنسان عنده أمر مادي تجاه الطرف الآخر بيقدر يعمل interception للطرف الآخر الستيت income tax refund أو الستيت income tax credit. اليوم حكينا بطريقة يمكن شوي أسرع عن how to garnish a bank account أو how to garnish earnings. So هيدا الفورم اسمها it's very hard to say but شو رقمها بعتذر، بس أي شخص عم بيتسمى بحب يعرف شو هن هول أو يعبيهم لأنه بده مصاري وعنده أمر من المحكمة تجاه طرف آخر، بيقدر يروح على الإنترنت ويحط request for garnishment of income tax refund or income tax credit، أو بيقدر يحط garnishment of bank account أو garnishment of earnings، أو بيقدر يحط garnishee disclosure. كلهم هول بيوصلون للأشخاص لهدول الفورمز اللي موجودين على الإنترنت everywhere. وهن كمان مرة they have been يعني approved by the Michigan Supreme Court. منهم صعبين وما بدهم كتير جهد، منهم صعبين وما بيحتاجوا لمحامي. انتقالا حذرنا اليوم المستمعين عن البلاك آيس،
خبرنا المستمعين عن الجارنشمنت اوف بانك اكاونت اور ايرنينجز. بدنا ننتقل شوي بطريقه مفصله ل الانتربلاي، حكينا عنه بالماضي، رح نسلط شويه اضواء عليه اكثر لانه عم يجينا اسئله عن هذا الموضوع. الانتربلاي بين البانكربسي والإيميغريشن، والانتربلاي بين البانكربسي والديفورس. الانسان اللي ماشي بالإيميغريشن هل بيقدر يقدم بانكربسي؟ الانسان اللي ماشي بالبانكربسي هل بيقدر يقدم الإيميغريشن تبعه؟ الانسان اللي ماشي بالبانكربسي هل بيقدر يقدم الطلاق؟ الانسان اللي ماشي بالطلاق بيقدر يقدم البانكربسي؟ وشو الافضل، bankruptcy first or divorce first؟ واذا كان bankruptcy first joint ولا separate، لانه بيكونوا اثنين مجوزين بس عم بيفكروا بالطلاق، شو الافضل؟ واحد منهم يقدم او الشخصين يقدموا؟ خلينا ناخذ وقفه سريعه وبنرجع بنبلش ب bankruptcy and immigration. هل أنت مضطر إلى إشهار إفلاسك؟ لا تأخذ هذه التجربة لوحدك، بل استشر أولا ومجانا مكاتب المحامية جومانا كيروز، وتكلم مع المحامي المختص بقضايا الإفلاس مايكل بنكستين، الذي سيساعدك على التخلص من ديونك وفقا للبند السابع لقانون الإفلاس بسعر $575 فقط. ومن الممكن أيضا أن تحصل على إعفاء من أتعاب المحكمة اعتمادا على عدد أفراد الأسرة ومدخولك الشهري. اتصل الآن بمكاتب المحامية جومانا كيروز 248-557-3645 والاستشارة مجانية. مكتب المحامية جومانا كيروز يبحث عن موظف أو موظفة يجيد اللغتين العربية والإنجليزية بطلاقة، والخبرة غير ضرورية. الوظيفة بدوام كامل 5 أيام في الأسبوع. للراغبين بشغل هذه الوظيفة الاتصال بمكتب المحامية جومانا كيروز على رقم 248-557-3645 248-557-3645. مكتب المحامية جومانا كيروز يعلن عن استقبال الموكلين والمراجعين في العنوان الجديد 24370 نورث ويسترن هايواي ساوثفيلد، على مسافة قريبة من موقع المكتب القديم. مكتب المحامية جومانا كيروز يتعامل مع كافة قضاياكم المتعلقة بالإصابات الشخصية، من ضمنها حوادث السيارات، إصابات العمل، الأخطاء الطبية، بالإضافة إلى قضايا الهجرة والتجنس، الإفلاس، الضمان الاجتماعي وقوانين العائلة، والاستشارات مجانية 248-557-3645. Your Rights مع المحامية جومانا كيروز. عودة لبرنامج Your Rights وحلقة مخصصة لقوانين الإفلاس. بإمكانكم المشاركة في البرنامج على الأرقام 313-769-6666 519-256-1023 وعلى الواتساب 313-327-7074. جمانة نرجع لك. شكرا جزيلا رامي. مثل كل نهار جمعة نحكي عن قانون الإفلاس مع المحامي مايكل بنكستين. Attorney Michael Benkstein, let's talk about a little bit more in detail because we've been getting questions about this, bankruptcy and immigration. Are there any concerns if you want to file for bankruptcy and you are applying for your naturalization? When you're the one applying for immigration and you're the one in bankruptcy, there's nothing wrong with filing for bankruptcy. Now, in your immigration process, they do check to see if you have good moral character in order to become a permanent resident. Filing for bankruptcy itself is not considered a lack of good moral character. Filing for bankruptcy is not a crime. But the commission of a bankruptcy crime could expose someone to a charge of bad moral character. So just like in any bankruptcy, my advice to people is to tell it like it is, whether they're in the immigration process or not. Don't be overly concerned with how does it look or how does it sound. Just, tell us what's going on and we'll guide you through the process. So what you are saying is it is okay to file for bankruptcy and then be in the process of or waiting or have already, applied for naturalization, let's say. The key is when you get asked, if you are applying for naturalization, if you get asked that question, you must answer it truthfully, accurately, and completely. So the mere act of filing for bankruptcy is okay. Hiding that fact or lying about that fact now becomes a crime, now becomes lying, now becomes a fraud. So yes, you can file for bankruptcy, no problem at all, but make sure that you do share that information so that it does not turn into a fraud
because you lied. Now it is a crime of character, of your moral character, or a crime of what they call moral turpitude, correct? Correct. You would not want to testify falsely under oath either on the immigration side or the bankruptcy side. You tell it like it is, let your lawyers know what's going on, and there's a pathway through for sure. Very good. Now, let's vary the question. What if you are a sponsor to someone who is, waiting to file for the green card or has already received the green card? It makes a difference. What if you are a sponsor to someone and your circumstances have changed, that you now want to file for bankruptcy? Is that a problem? Well, on the immigration side, when you're a sponsor, you're saying that you're going to be financially responsible for that person. On the bankruptcy side, particularly in the case of a Chapter 7, you're telling the bankruptcy court that you have little or no ability to repay your debts over time. The two are not incompatible. If you have a job and your income, or some kind of income such that your income is at least 125% of the federal poverty guidelines, then that's enough on the immigration side to be their sponsor. But oftentimes that's a fairly low threshold on the bankruptcy side because 125% of the federal poverty guidelines still is a quite low amount of money, and it is likely that you will have little or no ability to repay your debts over time. Okay, so let's break this down right away, or let's break this down bit by bit. If you have served, or if your name is a sponsor to someone, and you are a sponsor today for someone, and the lawyer for that person filed for green card today, you're responsible for someone today, the lawyer filed for green card. That means if you're a sponsor today, that means that your income is at least 125% of the federal poverty guidelines or more. However, it may be that the lawyer for that person will file in a month or in a year, and it may be that person will have an interview in a year or in a year and a half. Technically speaking, even if you can file for bankruptcy, as long as you can still show that you have a job and you're getting a paycheck, and your paycheck is at least 125% of the federal poverty guideline. Let me rephrase it. I don't think I was very clear. Yes, it is okay to be a sponsor and file for bankruptcy. To be a sponsor, you have to show to someone in immigration, you have to show that your income, your check, is at least 125% of the federal poverty guideline. Can you show that and still file for bankruptcy? Yes, because to file for bankruptcy, you have to show that you're no longer able to pay your debt. You can still have a paycheck that is more than 125% and still file for bankruptcy. We consulted thoroughly with Attorney Sam Safe on this, who did say that when you serve as a sponsor, when you sign the sponsorship, you're saying under oath that your income is 125% of the federal poverty guideline. At the time of the interview for the green card, which is a year and a half after you signed your sponsorship, as a matter of course, Attorney Sam Safe and our office will ask the sponsor to send updated paychecks in the event that the interviewer at USCIS asks for updated paychecks to show that the sponsor at the time of the interview is still able to sponsor, still has a job, still makes over 125%. We prepare for the worst in our office, so we ask for those updated checks, but in theory, hardly does any USCIS officer ask for those updated checks at the time of the interview. But technically speaking, at the time of the interview, you still
must be able to prove as the lawyer for the person applying for the green card that the sponsor of that green card applicant still has a job and still makes over 125%. It could very well be that at the time of the interview, the sponsor still makes more than 125%, still has a job, but is at the same time in the middle of bankruptcy, correct? That's correct. Okay. So let's translate this into Arabic, take a quick break, and move on to the interplay between bankruptcy and divorce. What should come first, bankruptcy or divorce? Should it be joint filing for a divorcing couple? Should it be separate for a divorcing or non-divorcing couple? And that's something we've talked about once or twice in the past. So عم يجينا أسئلة من وقت إلى آخر، بس الظاهر إنه إجينا أكثر من مرة أسئلة عن هيدا الموضوع، عن البانكربسي والإيميغريشن. هل إنسان بده يقدم على بانكربسي هل عنده القدرة إنه يقدم الإيميغريشن؟ جواب هو يس. هل الإنسان اللي عم بيقدم إيميغريشن هل بيقدر يقدم بانكربسي؟ يس. هيدا حق دستوري هون. It's an act of Congress. تقديم البانكربسي هي منا عامل بيمنع الإنسان إنه يكمل بمسيرته بالهجرة والتجنس. المشكلة هي إذا الإنسان قدم وما بلغ، لأنه بالnaturalization questions في سؤال من الأسئلة بتسأل عن البانكربسي. هون لازم نجاوب بطريقة كاملة ونجاوب بطريقة شفافة. تقديم البانكربسي هو منه برهان عن أخلاق عاطلة، لأنه هيدا حق دستوري. كيف ممكن الدستور يحط شيء يكون هو ضد الأخلاق؟ المشكلة هي إذا الإنسان كذب أو خبى عن البانكربسي، هون صارت احتيال، هون صارت crime of moral turpitude، هون صارت عامل بيمنع الإنسان اللي قدم على naturalization إنه يحصل على naturalization. خلينا نحور شوي السؤال. طب إذا كان السؤال هو مش عن الشخص اللي عم بيقدم أو بده يقدم على immigration أو بده يقدم على naturalization، لنقول هو sponsor، يعني إنسان دعم أو عمل سبونسر لحدا تاني ليحصل على الجرين كارد تبعه ويحصل على التجنس، هل بيقدر السبونسر يقدم على بانكربسي؟ ما هيدا السبونسر عم بيقول وقت المضي السبونسرشيب بيبرز إنه هو عنده راتب وإنه هو مدخوله بيتعدى 125% من الفيدرال بوفرتي جايد لاين. كيف بيقدر من جهة يقول هيك ومن جهة تانية يقدم على بانكربسي؟ نعم بيقدر. الاثنين are not mutually exclusive. الاثنين منهم متناقضين. تقديم البانكربسي بيعني من قبل السبونسر مسموح، لأنه تقديم البانكربسي يعني الإنسان ديونه أكثر من قدرته يدفع. السبونسر ليكون إنسان سبونسر بده بس يفرجي إنه عنده مدخول ومدخوله بيتعدى 125% من الفيدرال بوفرتي جايد لاين. الفيدرال بوفرتي جايد لاينز كتير واطيين. 125% من الفيدرال بوفرتي جايد لاين رقم كتير واطي. نعم سبونسر بيقدر on one hand يقدم bankruptcy و on the other hand يكون بعده يخدم كسبونسر، لأنه لا يخدم كسبونسر بس بده يفرجي إنه عنده مدخول ومدخوله بيتعدى 125 ومش هيك بيقدر يتكفل بالإنسان اللي عم بيقدم أو اللي بده يقدم أو اللي مقدم على الجرين كارد. الاثنين بيقدروا يحصلوا بذات الوقت. المهم إنه وقت اللي قدمنا السبونسرشيب بيبرز مضينا صح انه كسبونسر انه نحن مدخولنا بيتعدى 125. وتكنيكلي سبيكينج نهار الانترفيو تبع الجرين كارد ليلي قدمنا له سبونسر لازم كمان يكون مدخولنا ما زال بيتخطى، يعني عنا بعد شغل، عنا بعد جوب وبعدنا عم نحصل او مدخولنا بيتعدى 125. مش هيك المحامي سام دايما بيطلب قبل ما يروح على الجرين كارد انترفيو بيطلب الابديتد wages و pay stubs تبع السبونسر، لأنه السبونسر بيكون مقدم سبونسرشيب بيبر قبل بسنة ونص، يمكن تغيرت الظروف، بس مفروض يكون هيدا سبونسر مازال
النهار اللي بده يصير الانترفيو ليلي عامل له سبونسرشيب ما زال عنده مدخول بيتخطى ال 125، مع انه عمليا ببلغنا المحامي سام سيف انه عمليا اليو اس سي اي اس كثير اوفيسر كثير اوقات ما بيطلب الابديتد باي ستوب، بس اذا كانوا موجودين بيكونوا موجودين. So it's not a problem. So نعم السبونسر بيقدر يقدم افلاسه وبذات الوقت يضل يخدم كسبونسر طالما مدخوله وقت اللي قدم السبونسرشيب بيبرز وبالمبدأ ونهار الانترفيو بيتخطى ال 125% من الفيدرال بوفرتي جايد لاين. عشان لنكون قدرنا ووضحنا هيدا النقطة. بس كمان مرة مثل ما بيقول سام، عمليا كتير أوقات اليو اس سي اي اس اوفيسر ما بيطلع على السبيس ستوبس تبع السبونسر نهار الانترفيو، لأن هي مسؤولية السبونسر بتبدأ مع أنه مقدم السبونسرشيب بيبرز من سنة ونص، بس بالمبدأ بتبدأ وقت الإنسان بيصير عنده جرين كارد، يعني بتبدأ سنة ونص من بعد ما قدم السبونسرشيب. So yes هيدا الإنسان طالما عنده مدخول بيتخطى ال 125%، نعم بيقدر يضل sponsor on one hand، و on the other hand يمكن عنده ظروف بتجبره يقدم bankruptcy، يمكن في judgment ضده، يمكن في ضغوط كتير عليه، بيقدر يقدم البانكربسي تبعه. The two are not mutually exclusive. إذا ممكن بس ناخد وقفة سريعة ونرجع. مكتب المحامية جومانا كيروز يعلن عن استقبال الموكلين والمراجعين في العنوان الجديد 24370 نورث ويسترن هايواي ساوثفيلد على مسافة قريبة من موقع المكتب القديم. مكتب المحامية جومانا كيروز يتعامل مع كافة قضاياكم المتعلقة بالإصابات الشخصية من ضمنها حوادث السيارات، إصابات العمل، الأخطاء الطبية، بالإضافة إلى قضايا الهجرة والتجنس، الإفلاس، الضمان الاجتماعي وقوانين العائلة، والاستشارات مجانية. 248-557-3645. هل أنت مضطر إلى إشهار إفلاسك؟ لا تأخذ هذه التجربة لوحدك، بل استشر أولا ومجانا مكاتب المحامية جومانا كيروز وتكلم مع المحامي المختص بقضايا الإفلاس مايكل بنكستين، الذي سيساعدك على التخلص من ديونك وفقا للبند السابع لقانون الإفلاس بسعر $575 فقط. ومن الممكن أيضا أن تحصل على إعفاء من أتعاب المحكمة اعتمادا على عدد أفراد الأسرة ومدخولك الشهري. اتصل الآن بمكاتب المحامية جومانا كيروز 248-557-3645 والاستشارة مجانية. Your Rights مع المحامية جومانا كيروز. عودة إلى برنامج Your Rights والمحامية جومانا كيروز. موضوع الحلقة اليوم عن قوانين الإفلاس. أرقام الهواتف في الاستوديو 313-769-6666 519-256-1023 وعلى الواتساب 313-327-7074. جومانا في عندنا سؤال على الواتساب من جورج يسأل: هل بإمكانه أن يوقف دفعات المورجج في الوقت اللي هو عامل Chapter 13 Bankruptcy؟ نعم. خلينا نجاوب الأستاذ جورج. Attorney Michael Benkstein, Mr. George asks if he is in Chapter 7 bankruptcy. I assume he filed. Can he stop paying his mortgage on his home? If he wants to keep the mortgage, he would want to continue to make the payments. In a Chapter 7, generally you want to be I'm sorry, current. you mean if he wants to keep his home? That's correct. Okay. If you want to keep your home in the Chapter 7, you have to be current or near current and continue to make the payments moving forward. Now, if he's not seeking to keep the home and he's seeking to surrender the home, then he wouldn't have to make the payments anymore. Clarification. His question is not about Chapter 7. He is in Chapter 13. Oh, I hadn't heard that part. Sorry. He is in Chapter 13. Can he stop paying the mortgage on his home while he is in Chapter 13? Now, in a Chapter 13, you have one of two choices. Again, if the goal is to stay in the home and keep the home, then you would either make the payments on your home directly, or it could be paid inside of the Chapter 13 plan administered by a trustee. Generally speaking, if you're current on the home, on the mortgage at the time the case is filed, you continue to pay that yourself directly outside of the Chapter 13 plan.
If you're behind on the mortgage at the time the Chapter 13 case is filed, it has to be paid inside the plan by the trustee. But I think the bigger question is, let's take this scenario. Let's say Mr. George has been behind 5 months on his mortgage and now filed Chapter 13. I remember you saying in the past, he now must be current. So whatever he missed, he missed. Let's stop that for a minute. Let's say his payment is $800 a month. Now he pays for the month of February, the month of March. That's one. But then the 5 months he missed, he can pay that in increments, in payment plans as part of the Chapter 13 repayment plan. Am I right? Oh, yes. That's one of the things that a Chapter 13 is very good at, is it pays what you're behind over time inside the plan. You don't have to come up with the... Over 3 to 5 years. Correct. What if he cannot pay the mortgage and he's in Chapter 13? So he's 5 months behind. He filed Chapter 13 and he still cannot pay. So as the Chapter 13 is unfolding, he's still unable to pay. I don't think he'd be able to keep the house, will he? It depends. Are you saying he wouldn't be able to make the Chapter 13 plan payments because the arrearages are so high it would make the plan payments unable to be paid? Or just however you slice it or dice it, he's just not able to make the ongoing monthly mortgage payment? Okay, I don't think I quite understand it. Say that again. Sure. Let me give you two scenarios. It's still unable to pay. Can he get to keep the house because he is in a Chapter 13? No, it's not magic. In some way, shape, or form, the payments have to get made. If he doesn't have the ability to make the payments, it's bankruptcy is very powerful medicine, but it doesn't allow you to sort of just magically keep the house, but not ultimately wind up making the payments on the house. So, Mr. George, what you need to understand is, if you are eligible for Chapter 13 and you're filing Chapter 13 and you want to keep your house, your past payments, no problem. The repayment plan will allow you to repay the 3 month, 4 month, 5 month you're behind before the filing over 3 to 5 years. But while you're in Chapter 13, you must stay current on the payment plan. So they're not asking you to pay everything, but while you're in Chapter 13, you have to continue paying. However, whatever you missed, let's say 5 months of mortgage amounting to $6,000, you will be able to repay that over time and get to keep the house. You can't have your cake and eat it too. I mean, something gotta give. We will work with you for the bankruptcy court. Will say, we will work with you for what you missed, but show us now that you're able to keep the house, that you can afford to make the payment. Correct, Michael? That's correct. اوكي سو استاذ جورج سأل اذا هو بتشابتر 13 هل بيقدر يوقف يدفع المورجج على بيته؟ طبعا اللي ما بده البيت بقى بيقدر يوقف ان كان تشابتر 7 او تشابتر 13، بس ليقدر يحافظ على بيته وهو بتشابتر 13. التشابتر 13 رح تسمح له ورح تعطيه مجال يقسط البيمنتس اللي هو مأخر كان فيهم. يعني لنقول مأخر كان 5 أشهر وقدم تشابتر 13، يس التشابتر 13 رح تأهله انه يقسط ال5 أشهر اللي مأخر فيهم على 3 ل5 سنين. بس هو بتشابتر 13 بده يفرجي انه هو كل شهر لنقول قدم اليوم وهو مأخر 5 أشهر، ابتداء من اليوم لازم يكون عم يدفع المورجج على بيته كل شهر ليحافظ على البيت. وإنما التأخير اللي هو أو التقصير اللي هو 5 أشهر قبل ما قدم اليوم، هيدا الشابتر 13 بانكربسي كورت بتأهله يقسطهم بين ال3 وال5 سنوات. هيك بيقدر يقسطهم شوي كل شهر على 3 سنين 4 سنين أو 5 سنين. But he cannot have the best of both worlds. ما بيقدر من جهة يكون مأخر ومن جهة ما يدفع ويحافظ على البيت. ليحافظ على البيت بده يكون هلأ كارنت وعم يدفع، بس اللي مأخر عليه المأخر بيقدر يقسطه بين ال3 وال5 سنوات. Thank you, Attorney Michael Benkstein. We have another question. Yeah, go ahead, Michael. You wanted to say something? No, I was just saying thank you. Thank you. If you want to send your questions, please don't hesitate. The number to call is 313-327-7071. That's the radio WhatsApp number,
313-327-7071. If you want to call, 313-769-6666. We have another question from Mr. Bassam. Can I sue someone who has filed for bankruptcy? Well, let's answer first, Attorney Michael Benkstein. Can you sue? And number two, practically speaking, if you sue, what do you hope to get? When you sue, you hope to get a money judgment. And then once you get a judgment, you can collect on that judgment. You can try and garnish someone's wages. You can try to intercept a state tax refund, or even garnish someone's bank account. That's what someone's seeking to do, is they're doing a lawsuit to get a money judgment, to get the money back. So if someone is already in bankruptcy, is it pointless to file a lawsuit? You know that the person you want to sue has already filed bankruptcy. You cannot sue them. Well, this is an interesting case. This is something that came up just within the last week. Bankruptcy eliminates your liabilities that arose before the bankruptcy was filed. So bankruptcy calling Bassam is a creditor, and he should have been listed on the person he wants to sue's schedule. So now, well, I'm getting to that. So if the liability arose prior to the filing of the bankruptcy will eliminate that liability. If the liability arose after the bankruptcy was filed, bankruptcies only take care of what arose before the bankruptcy was filed. So in a really extreme example, you file for bankruptcy on a Monday, and on a Friday, you get in an auto accident, you don't have any insurance, and somebody sues you. The bankruptcy isn't going to do anything for that. That lawsuit could proceed. That's a post-petition debt. Okay, before I break this down, in English and in Arabic, let me ask another question. Let's say Mr. Bassam sued somebody who he did not know has already filed bankruptcy. And let's assume that debt, preceded the filing of the bankruptcy. What would be the answer? Would the defendant answer by saying, I have filed bankruptcy, and get that case dismissed? Well, what they would probably do is the debtor or the debtor's attorney, as soon as they became aware of that lawsuit, would contact with the person suing or their attorney and say, hey, this person's in bankruptcy, and I can tell by your complaint that this arose prior to the filing of the bankruptcy. So you've got to stop what you're doing. You've got to approach the court and say, hey, court, you've got to shut this down. The plaintiff, when they become aware that the defendant is in bankruptcy, has to submit to the court where they're filing the lawsuit, either dismiss it or file an order for administrative closing due to bankruptcy stay. But the plaintiff has to shut down what they're doing. They've got to stop what they're doing. So will the case be dismissed? It depends. I've seen judges in state court dismiss the case without prejudice. I've also seen them kind of suspend the case, just administratively close it, but not really have it be dismissed. It could be reopened if for whatever reason the debtor didn't actually proceed to discharge. I've seen both. اوكي سو استاذ بسام، هل فيك تقيم دعوة ضد شخص مقدم بانكربسي؟ الجواب اوقات يس. مين ما كان بيقدر يقيم دعوة ضد مين ما كان. هي العبرة هون انه هل رح تستفيد حضرتك. الجواب هو يس في بعض الظروف، والجواب هو نو ببعض الظروف. اذا الدين اللي انت بدك اياه من اللي قدم بانكربسي هو صار يعني مديون لك هذا الشخص قبل ما قدم بانكربسي، ساعتها وقت قدم هذا الشخص بانكربسي ذكر اسمك والدين تبعك لأنه بده أنه البانكربسي تمحي هذا الدين. وإذا ذكرك أنت كمديون مفروض تكون حضرتك وصل لك as a creditor، وصل لك تبليغ من قبل المحكمة أنه هذا الإنسان قدم بانكربسي. وإذا صح إنه الدين كان قبل تقديم البانكربسي، إذا بالغلط قدمت ضده دعوة، أول ما توصل له الدعوة رح يبلغك إنه هو مقدم إفلاسه بسبب دين هو حاطه بقلب البانكربسي ليستينج،
وهون أنت ما رح تقدر تحصل منه مصاري وما رح تقدر تكمل بالدعوة. يعني إذا الدين اللي أنت بدك إياه من الطرف الثاني صار قبل البانكربسي فايلينج تبع الطرف الثاني، والطرف الثاني ذاكر هذا الدين لأنه بده يمحي له هذا الدين تجاهك بالبانكربسي فايلينج، ساعتها إن قدمت دعوة ضده ولا ما قدمت دعوة ضده رح تخسر حقك معه، لأنه الدين تبعه تجاهك رح ينمحى. وإذا بالغلط قدمت لأنه لسبب أو لآخر ما وصل لك التبليغ من المحكمة إنه هو قدم البانكربسي وسلم جدلا إنه دينك مذكور بالبانكربسي تبعه وانت مذكور ككريديتور، وبسبب او باخر ما وصل لك النوتس از كريديتور، لانه كل انسان صاحب دين اذا المديون اللي تجاهه قدم بانكربسي بده يتبلغ، لانه بحق لك تعارض، اوقات بتقدر اوقات ما بتقدر. سلم جدلا ما وصل لك التبليغ، اول ما يوصل له الدعوه رح يبلغك هو او عبر المحامي تبعه انه مقدم البانكربسي تبعه، وساعتها مش بس ما فيك تكمل بالدعوة، ومش بس الدعوة لازم تنمحى، كمان حقك رح يروح. وإنما إذا قدمت دعوة ضد إنسان هو ببانكربسي بس الدين بينك وبينه صار من بعد البانكربسي، من بعد ما قدم البانكربسي، يعني هو منه مذكور بالليست اوف سكيدجولز. الانسان وقت بيقدم البانكربسي بيذكر للمحكمه شو الديون اللي بده اول شيء شو الديون اللي عنده اياها، الديون كلها اللي بده يتخلص منها واللي ما بده يتخلص منها. لا نقول بده يتخلص من كريدت كارد بده يذكرها، ولا نقول ما بده يتخلص من كار بيمنت برضه بده يذكرها. إذا أنت منك مذكور بالسكجول اللي قدمه هذا الشخص اللي قدم إفلاسه، لربما لأنه أنت دينته من بعد أو عطيته مصاري أو صار في financial transaction بينك وبينه من بعد ما قدم بانكربسي، ساعتها تقديمه للبانكربسي وإقامة الدعوة من قبلك ضده ما عليها تأثير، فيك تكمل فيها وحقك بعده محفوظ لأنه ما مقدم بانكربسي بخصوص الدين تبعك أنت. هيدا هو الجواب. ليلي بيحبوا بعد يسألوا أسئلة بخصوص البانكربسي 313-327-7074 313-327-7074. وقت الإنسان بيقدم إفلاسه بده يخبر المحكمة كل الديون اللي عنده إياها، الديون اللي بده يتخلص منها والديون اللي ما بده يتخلص منها، وكل أصحاب الديون إن كانوا ex wife أو ex husband في child support أو في spousal support، إن كانوا حدا على الكريدت كارد as a co-signer على الكريدت كارد، إن كانوا شركة بدنا منها مصاري، إن كان السيارة أو المورجج على البيت اللي بدنا نتخلص منهم واللي ما بدنا نتخلص منهم هن ديون، وبسبب هيدا الديون بدنا نذكرهم بالسكجول. ووقت اللي بنذكرهم بالسكجول مش بس بنذكر انه دين من هيدي البنك، بنذكر الادرس تبع البنك. المحكمة بتبلغ صاحب الدين إن كان اكس هازبند أو اكس وايف، إن كان اكس بارتنر أو بارتنر، إن كان جوينت كريدت كارد، إن كان كريدت كارد كمباني، بدها تبلغهم بالبريد ضمن 10 أيام من تقديم الطرف الثاني للبانكربسي انه الطرف الثاني مقدم بانكربسي، ومن الديون اللي ذكرها هي الديون تجاه هيدا الشخص. الاستاذ سمير بيسألنا هل البانكربسي Mr. Samir is asking, will bankruptcy, meaning will bankruptcy filing, stop the IRS from collecting your tax debt? So let me make sure I understand. If someone owes the IRS money, I assume that's what tax debt is. So we're talking IRS. If somebody owes the IRS money and that person files for bankruptcy, will that debt owed to the IRS be discharged or be wiped out during bankruptcy? That's a great question. I get that all the time, particularly around this time of the year. Yes. Generally speaking, if the debt that you're talking about, the income tax debt, whatever year that was accrued,
If that is 3 tax years ago or greater, and the tax returns for that year or those years were timely filed, then the income tax debt is generally dischargeable. If it was less than, Can you sorry. can you please slow down and repeat that? Sure. If so you have a particular year. Let's say it's tax year 2014, and you owe, I don't know, $10,000 to the IRS for tax year 2014. Well, in that case, it's for 3 tax years ago or greater. So right now we're in 2021, so we're talking about tax year 2020. You go 20, 19, 18, 17. Oh, okay, it's greater than 3 tax years ago. And were the tax returns for that year, the 2014 tax return, was it timely filed? Generally speaking, if it was for 3 tax years ago or greater and the tax return was timely filed, then the income tax debt is generally dischargeable. I mean, there are exceptions, but generally speaking, that's dischargeable. That means that it gets wiped out in the bankruptcy. So the bottom line, if you ever hope to have your taxes to the IRS, if you ever hope to have it be wiped out, among the conditions is that you had filed your taxes timely for that year. So if he's talking about 2014, he has to have filed for that year by April of 2015. Is that correct? Yes, unless he was on extension or something like that, but it has to have been timely filed. Well, the extension would be until July of that year. So let's say he received an extension or it's automatically granted. I don't know if at the time it was automatic or whether you needed to apply. But let's say he filed them timely, either by April of 2015 or by July of 2015. And it's more than 3 tax years. We're 2020, 19, 18. So it's older than tax year 2018, then yes, the filing for bankruptcy will wipe out that debt. Yes. Now there is an exception if there's a tax lien. If they actually put a tax lien because you owe, sometimes the IRS will put a lien. I've seen the IRS put a lien on property or of various types. Then it becomes a secured claim, and secured claims are generally not dischargeable in bankruptcy. So if you go a long time without paying the IRS, they may eventually get a lien, and then it's not dischargeable. So you don't want to wait too long. But generally speaking, if it's 3 tax years ago or greater and the tax returns were timely filed, the income tax debt is dischargeable. اوكي. سو القاعدة العامة بتقول انه الانسان اللي مطلوب منه يدفع ضريبة للIRS إذا قدم، السؤال هو إذا قدم إفلاسه هل هيدي من الديون اللي ممكن تنمحى؟ يس، إذا شرطين موجودين. أولاً إذا لهيدي السنة اللي عم بيحاول إنه يمحي الدين للIRS مقدم ضريبته on time، يعني April of the following year أو إذا عنده extension July of the following year. هيدا أول شرط. وتاني شرط، وطالما الدين عمره أكتر من 3 سنوات، يعني نحن اليوم رح ندفع قريباً الدين تبع 2020 بأبريل 2021، يعني بده يكون الدين على القليلة أقدم من 20 19 18، يعني الدين بده يكون أقدم من تاكسير 2018. وإذا صاحب الدين اللي بده يقدم بانكربسي ومتأمل إنه يقدر يمحى هذا الدين مقدم في ذلك السنة ضريبته on time، يعني April of the following year or at the latest July of the following year. وفي شرط ثالث، ويمكن أغلبية الأوقات هذا الشرط الثالث اللي بيمنع الأشخاص اللي بيقدموا إفلاسهم من إنه ينجحوا بهيدي المهمة. الIRS أذكياء جدا، كل ما طول الإنسان ليدفع ضريبته للIRS كل ما الاحتمال كبر إنه الIRS رهنت، عاملة رهن بيسموه tax lien، لأنه tax lien from the IRS is secured and it's even published. It's a public record. هون حتى لو صاحب الدين
اللي عمره أكثر من 3 tax years واللي برضه مقدم ضريبته on time لهذه السنة ما بيقدر يروح أو يمحي. Michael, we have a lot of static with you. Papers shuffling or something like that. I do apologize. Yeah, I made a little change, so I think it should sound a little bit better now. Okay. So حتى لو هيدا الإنسان مقدم الانكم تاكس ريتيرنز تبعه on time وهذا الدين للIRS عمره أكثر من 3 سنوات، إذا الIRS من 3 سنوات لهلأ قدمت شيء اسمه تاكس لين، يعني عملت له رهن تاكسس، ساعتها حتى لو قدم الضريبة تبعه هيدا الإنسان ما بيقدر ينعفى عن التاكس لين أو ما بيقدر ينعفى عن الضريبة. بتصور أنا إنه أغلبية الأوقات إذا دين الإنسان عنده إياه تجاه الIRS عن جد عمره أكثر من 3 سنوات، لأنه من الشروط إنه إذا قدمت bankruptcy بده يكون أكثر من 3 سنوات، وحتى إذا مقدم صاحب الدين التاكسس تبعه on time بس مش دافع، الأرجح إنه الIRS has already filed a tax lien. Generally speaking, I'd say, correct me if I'm wrong, with 1 minute 30 seconds remaining. I don't think we have time anymore. Attorney Michael Benkstein, thank you so very much. Amazing information. Rami, thank you. Thank you to our listeners and callers, and have a happy and safe Friday. Thank you so much. It's always a pleasure.